Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó báin, bála asó né? Notún hóbor báiyain, fúnile kúci óiba. Camp 5, Camp 17, Camp 1, ekkú raite bóle hámla gorédde ARSA ye. Ekkú raite bóle hámla gorédde ARSA ye. Toi ARSA hodin Camp 1 ot dhúikke, fottí bolloke bolloke dhúki giyói. Toi dhúki zehón giyói, toi ARSA, toi Camp 3 ziyán asé yá, yíanottú Camp 4 ot zai, Camp 1 or ziín ARSA asé, toi Camp 5 or ziín ARSA asé, iín bekkín miliyóre Camp 4 or mazé zai diya miting boiccé, binná loti miting goijjé, binná ebbar boiccé miting, toi zurotot ebbar boiccé miting, zaibar age ebbar boiccé miting. Toi hotónor mazé hoçé hámla goré yían ki nái? Tóile kintu maincé riport di aiccé. Toi Camp 1 ot cúru, Camp 1 or mazé dhúikkoi. Camp 5 hodiyán ítara hañsa hañsa aij foijjonto gúrat asé. Camp 5 or hodiyánor mazé aijjó dhúki no farer ARSA ye. Toi Camp 1 or mazé dhúikkoi, dhúki baade kissú nirohó manúic dóri liyaiye dé eçé, uggúa gerami fua dóri liyaiye dé eçé, fát goríyoré gerami maincé pablike dóri felaiyé. Dóri gastala bañdí besaráre baijjar. ARSA nazaiye surfuain ziín ataiya asé, ataiyaye bóle órdar goijjé dé, aró surfuain faile bóle baijjai mari felon. Órain, íin kiré? Tuáñrattú honó ham nái hái dái. Hé? Tuáñrar ki duc goijjé dé ARSA ye? Tuáñra uçá aijjó uiththó dé 6 bosór, 7 bosór ódde. ARSA uiththé dé aziya 40, 45 bosór mula ói zargói. Koumoré tó nijjaton nógoré. Ze zagar mazé koumor bálai gorí nofaré, e zagar mazé uçá burai nógoré. Tuáñra ARSA féñza féñza. Tuáñra ein leká goróra. Tuáñra iín ki goródde koumoré, kiyólla nijjaton goródde? Camp 3 r Hábulla asé, Hábulla yó toi Camp 4 ot zibá Ziyor Rahman hoó, Aziz Khan hoó, iíne bicí manúic hótta gorér, manúic bicí mari félar ítara. Zibá Ayub asé, Ayub ó. Toi Hábes Kamal zibá asé íba yó. Hábes Ahmod zibá asé íba yó. Toi ítara maincóre bicí hóirani gorér. Toi eskulor fuain 15 zon dóri loi gil goi ítara. Dóri loi zai thiañ foicá gunári loiyé. Toi ziín pablik asé, pablikor yó hóirani gorér. Pablike foóila ARSA dhúkaiyé. Yá pablikor foijjonto ítara ki gorédde, hóirani gorédde. Aziya zurottor mazé bossá uggúa loi, Aziz Khan, Ziyor Rahman zibá hoó, Camp 4 or ítara bossá uggúa loi loi gór gór zai zai ki tulér, soil ókkol tulér. Ziín niki guli háiye, ziín mair háiye, ARSA re maitto gil de din. Tarár gulir mazé tará mori giyói, tarár gulir mazé tará gáil óiye. Giyé de ARSA maribálla. Fiça hái aiccé dé ítara, ítara, ítara. Uçáin ataiyar fuain, tuáñra politics, tuáñra training sombonde, fouji sombonde, armir sombonde, tuáñra iín buzó né, zano né? Tuáñra training di diba hon bolot? Tuáñrare Islami knowledge di diba hon bolot? Koumor lidar maron, moloi mari felon, alem mari felon, mastor mari felon, tuáñrare iín hoiyé de niki? E Israilor fuain. Israilottú na uçá maa boin sinno nái. E ataiya, iín ki goródde? Camp 1 or mazé ARSA dhúkai di, foóila fottóm ki goijjós? Biyadobi cúru goijjós. Camp 1 or loti edún mardar goijjós, mastor Muhibullar maijjós, mastor Arifullar mailli, agagura camp, foti camp or mazé edún manúic maijjós tui. Eé? Bidecóttu forin aiccé de uçá forinare foijjonto tuáñra mari felaila. Eé, gari ekkán báñgi felaila. Mari no felo, forina zibá aiccé íbare baijjai mari felaito saila, mari no faro. Toi Bangladecór kissú focacon asé, zero point or mazé loizai mari felor. Eé? DGFI maijjós tura, óre camp, ei ziyán Musuni camp asé éçe Ansar zoraiyós. Ói bolotor fuain, tura tura terrorist ARSA, sontaras dahait. Tuáñra abar aññí tonzim gorídde, aññí tonzim gorídde, hé? Tonzim gorédde maincé goré. Ar usuttú cíkka loi uçá biyadof ól, ói biyadof ól uçáin.